Tripura hasteni kwrwng kwrwng amchaio salbrumno sikla siklirok kotok soloi thwilaimani, bithi chawi thwilaimani patimung nukjagwi tongo. Haino hai tei khoroksa sikla kotok sorowi thwijaokha, mung Sanu Nomo Sudro, umor 19. Patima rwksawi sawi mankha, thangnai horo o sikla kotok sorowi thwikha, tangwi thwikha sawi maya khun. Tini phungo nok nukhung tei amchaini lukurok mang kwthwi nugwi koktwma horkha police no. Police phaiwi mang kwthwi kariwi twlangwi thangkha Khowai Hangkor hospital o. Postmortem ni yagulo mang kwthwi nukhungo yaphar rwjakha tei Khowai thana o kaisa mamla bo dair khlaijakha. Phiyaba tangwi kotok sorowi thwikha Sanu Nomo Sudro sawi maya, nok Khowai thana din Ramchandra Ghat amchaio. একজন কৃষক এদিকে একটা রাস্তা আছে, রাস্তা দিয়ে তার খেতে যাইবার সময় আয়া দেখে বয়াম গাছের মধ্যে আমার কাকার তো ছোট ভাই, সে ঝুলে রয়েছে। কি কারণে এরকমটা? কারণটা আমরা এখন অবধি কইতে পারতাছি না। তো প্রায় সময় দেখতাম যে ফোনে কথা বলি, কিন্তু কোনো কিছু কইতে পারি না। মোবাইল আসতো, আমরা পিএসআর কাছে আমরা ইয়া করতাম। অনুমান কি কালকে রাত্রেই ইয়ে করছে? হ্যাঁ, রাত্রে। নাম কি তার? তার নাম হচ্ছে শানু নম শূদ্র, বাবার নাম সজল নম শূদ্র। উনি কি পড়াশোনা করতো? না, পড়াশোনা করতো না, আমরা কাজ করতাম। বয়স কত? বয়স তার 19। বাড়ি? বাড়ি পূর্ব রামচন্দ্রঘাট।